Аҟәатәи ахԥатәи абжьаратә школ аҿы имҩаԥысит Аԥсны аҵара аминистрра еиҿнакааз аолимпиадаҿ аиааира згаз ашкол хәыҷқәа аҳамҭақәа ранашьара. Ас еиԥш иҟоу амаҭәартә олимпиада иалахәын хыԥхьаӡара рацәала. Иааизакны 920-ҩык ахәыҷқәа рҿынтә аиааира ргеит 242-ҩык. Иаиааиз зегьы раионла еихша-еихшаны ироуеит аҳамҭақәа. Араионқәа Гәылрыԥшь, Аҟәа араион аҵанакуеит, ақалақь Аҟәа иҟоу актәи абжьаратә школ, уаҳа абас араионқәа аҩбатәи агәыԥ иаҵанакуеит Гагра, Гәдоуҭа аҵыхәтәаны, Аҟәа ақалақь зегь реиҳа ирацәаны аиааирақәа ахьыҟоу, урҭ ахԥатәи агәыԥ аҿы. Амаҭәарқәа, еиуеиԥшым амаҭәарқәа есышықәса ишыҟаз еиԥш, нас аԥсуа бызшәа, алитература, географиа, химиа, физика, математика уҳәа убас иҿыцны сынтәа иалагалан абри арра маҵзура иазку хәҩык аиааира згақәаз ҳамоуп, иара убасгьы аҵәаӷәараҿы сынтәа иҿыцны иалагалан, уаҟагьы аӡәы иаиааиз дҳамоуп. Есышықәса еиԥш ара сынтәагьы амаҭәартә олимпиада мҩаԥгамхеит апкны, аԥхьа ашколтә, нас араионтә, аҵыхәтәаны ареспубликатә. Уахь иақәшәоз зегьы реиҳа зхы бзианы иаазырԥшыз роуп. Дарбанызаалакгьы ашкол аилазаара, ашкол анапхгара, дара рзыҳәан ари гәышьҭыхгоуп, ахәыҷқәа арҽырԥшыгақәоуп. Ахәыҷқәа зегьы-зегьы ианыхәыҷыз аахижьҭеи аҵара бзианы изҵо хәыҷқәоуп. Нас ажәбатәи акласс аҿы аҵара анырҵозгьы иалахәын, усҟангьы аиааирақәа ргеит. Очамчыратәи школ-интернат аҵаҩы Даниела Сақаниаԥҳа ареспубликатә олимпиадаҿы хмаҭәарк рыла аиааира лгеит: абиологиа, ахимиа, аԥсуа бызшәа. Аҵаҩы уи азы аашьарак ҟамҵакәа лхы аус адылулон. Даараӡа сгәы хыҭхыҭуан, избанзар сара салахәын хы предметк аҿы, биологиа, химиа, аԥсуа бызшәа, убри азыҳәан саиааиртә ҳәа сгәаанагара сыман, убри азыҳәан саиааит, иахьа ара сгылоуп. Даараӡа ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп Аԥсны аҵара аминистрра, еснагь убас ҭыԥхықәкны рус ишазнеиуа, даараӡа ҭабуп ҳәа расҳәоит. Сара аолимпиадақәа рзыҳәан даараӡа сҽазыҟасҵон, аҩны стәаны ашәҟәқәа срыԥхьон, сыҩуан азыҳәан, уи алҵшәа иахьа ижәбоит, хмаҭәарк азы саиааит. Аиааира згаз аҵаҩцәа излаиааиз амаҭәар ала аԥышәара рҭиӡом. Абри аҩыза адҵа ҟалҵеит аҵара аминистр Хана Гәынԥҳа амаҭәар олимпиадақәа аихшьаала ҟаҵо. Дамеи Акшба, Ирена Багаҭалиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.